שלומי אז סעדעס און אברהם אבינו איז ארום געגאנגען די גאנצע וועלט פארציילן פאר מענטשן אז ס'דא איין secret of success אין life, ס'דא איין וועג מצליח צו זיין, ס'דא א באשעפער אונז האבן די אמונה, און אונז האט מפרסם געווען אלוקית איז דא א באשעפער אויף די וועלט. פארציילן צוויי מעשות וואס כ'האב וואס איין קאפיטל תהלים קען change ן א מענטש'ס לעבן, איין קאפיטל תהלים אונז גלייבן מיר אליינס נישט אונזערע אייגענע כוחות. מיין אינגערמאן האט מיר היינט געזאגט ער האט א בית מדרש, עס קומען אריין פארשידענע מענטשן, פארשידענע בחורים, פארשידענע אלע מיני מענטשן, און ער איז אביסל מקרב אז מען קען עסן ביי אים שבת, ער פארציילט מיר ער פארציילט מיר אזוי עס איז געווארן, ער האט געעפנט א שול ביי קאווע, עס איז נישט געווען אין זיין געגנט א מנין ווי צו דאווענען, האט געעפנט א מנין צוביסלעך, האט געמאכט הקפות, עפעס א בחור איז געווען ביי די הקפות האט געמאכט א שיעור מיט אים, ער געפרעגט ביי די הקפות ווער וויל קענען נעקסטעס יאר טאנצן שמחת תורה, וויסן ער האט געענדיגט די גאנצע תורה, די גאנצע חומש אלע סדרות, האט זיך א בחור אנגערופן איך. האט ער געמאכט מיט אים א שיעור מיט דעם בחור יעדע נאכט אביסל חומש רשי. איינמאל כאפט ער א שמועס מיט דעם בחור א שפאציר מיט דעם בחור, דער בחור זאגט אים, דו ווייסט איך האלט נישט קיין שבת. איך האב מיך נישט וויאזוי צו react ן, איך האב מיך נישט וויסנדיג געמאכט. אזוי לעב איך היינט, מען ווערט addicted צו די phones, און איך האב מיך נישט וויסנדיג, איך האב נישט וויאזוי צו react ן, געגאנגען ווייטער געצויגן די שמועס, איך האב פארדרייט דעם שמועס. געקומען א שטיק צייט שפעטער, האבן מיר ווייטער געלערנט יעדע נאכט, א שטיק צייט שפעטער האט ער מיר נאכאמאל אריינגעווארפן, דו ווייסט איך האלט נישט קיין שבת. איך האב ווייטער פארדרייט די שמועס ווייל איך האב נישט געוואוסט וואס איך דארף אים יעצט זאגן. די דריטע מאל האט עס אריינגעווארפן, ווייס איך האלט נישט קיין שבת לא עליני, זאגט מיר דער, זאגט, זאג איך, זאגט מיר דער אינגערמאן, איך האב געפרעגט דעם בחור, וואס מיינסטו מיר צו זאגן? וואס ווילסטו מיר ארויסברענגען? דו ווייסט אז איך בין א, איך האלט שבת, וואס וואס ווילסטו מיר זאגן דען? זאגט דער בחור, איך וויל זאלסט מיר העלפן, איך וויל האלטן שבת, איך וויל זאלסט מיר העלפן. זאגט דער אינגערמאן, איך האב מיך געפילט אין א מורא'דיגע spot, וואס וואס זאג איך אים דא? זאגט ער, זעצט זיך צאם, דו ווילסט דאך האלטן שבת, עס איז דיר שווער, עס איז א גרויסע יצר הרע, עס איז שווער מיט די phone, ביסט addicted צו די phone, זאג יעדן טאג איין קאפיטל תהלים, רבונו של עולם איך וויל האלטן שבת העלף מיך, איין קאפיטל תהלים, רבונו של עולם איך וויל האלטן שבת העלף מיך. wow זאגט דער בחור דאס איז א גוטע idea. ס'איז געקומען, כ'דענק נישט געזאגט נאך יענעם שבת צו נאך צוויי דריי שבתים, אז דער בחור קומט א שמחה, כ'האב געהאלטן די ערשטע מאל א גאנץ שבת נאך א גאנצע תקופה, די תפילות האט געהאלפן, כ'האב מיך איינגעהאלטן, כ'האב געדאווענט, און ס'איז מיר געווען א מורא'דיגע שמחה, א מורא'דיגע חיזוק, איך האב געמאכט א בחור האלטן שבת. און דער אינגערמאן האט מיר עס היינט דערציילט, האב איך מיך דערמאנט, און איינער רופט זיך אן צו מיר, א בחור רופט זיך אן, שוין מענדל האסט שוין א מעשה וואס צו זאגן אויף די ווידיאוס, דערמאן איך מיך איך האב געהאט א ענליכע מעשה, שוין יא די מעשה, א שטיק צייט צוריק קומט צו מיר צו א אינגערמאן, ער האט שידוך געטון לעצטנס מיטן דריטן קינד, ער האט שוין חתונה געמאכט צוויי קינדער, ער האט שוין חתונה געמאכט צוויי קינדער, ער האט שידוך געטון מיטן דריטן קינד, און ער זאגט מיר, מענדל, איך האב געהערט אין דיר א מעשה פון איינע פון דיינע שיעורים וואס איך האב פארציילט, איך האב מיך דערמאנט, איך האב עס טאקע אמאל דערציילט, א אינגערמאן האט מיר געזאגט, אז ער האט פרנסה זיך צו cover ן, אבער ער ווייסט נישט פון ווי, אבער עס קומט חתונה צו מאכן קומט צו א עקסטערע 100,000 דאלער expense, ער האט די געלט האט ער נישט. so ס'דא מענטשן וואס טראכטן לכבוד דעם, איך מוז האבן געלט אויב די גרעסטע ביליאנער צו קענען חתונה מאכן, נאכדעם דא א מענטש זאגט, זאגט מיר דער אינגערמאן, האט דער אינגערמאן האט מיר געזאגט, איך זאג יעדן טאג איין קאפיטל תהלים, אז עס קומט זיך חתונה צו מאכן זאל איך האבן ברייט, און דאס העלפט מיר, איך ווייס איך מאך חתונה, ס'קומט מיר אריין די גאנצע געלט, איך ווייס נישט וויאזוי. איך האב עס דערציילט א שטיק צייט צוריק אויף איינע פון מיינע שיעורים וואס איך געב אויף א אויף אויף קול סאטמאר, און דאס האב איך דערציילט א שטיק צייט, לעצטנס קומט שוין צו א אינגערמאן, איך האב געהערט די מעשה, איך האב דיך געפאלגט, איך האב אנגעהויבן, איך האב אויך די זעלבע זאך, איך cover מיך א גאנץ יאר, עס קומט זיך חתונה צו מאכן, איך האב אנגעהויבן צו זאגן איין קאפיטל תהלים אז עס קומט צו א שמחה זאל איך קענען, זאל איך קענען, זאל איך קענען cover ן. איך מוז דיר זאגן, איך האב לעצטנס א שידוך געטון, איך האלט שוין אינמיטן די שמחה, די הוצאות קומען אריין, אבער די געלט איז דא, דערווייל, איך האב נאכנישט חתונה געמאכט, זאגט ער, איך האלט נאך אינמיטן די bracelets מיט דאס מיט יענץ, דאס געלט איז דא, איך האב נישט געדארפט קיינעם call ן, בארגן אדער וואס. פאר צדיקים האבן געזאגט וואס הייסט א קאפיטל א קאפיטל? א קאפיטל הייסט אזוי ווי א capital, א capital הייסט א גרויסע זאך, א אוצר, א fortune פלעגט מען רופן א cap, א קאפיטאל, יעדע קאפיטל תהלים איז א אוצר, אונז ווייסן נישט, אונז וואלט מען געוואוסט די כוחות אונז האבן פלענער בעטן דעם אייבערשטן וואלט מען קיינמאל נישט געהאט קיין דאגות, ר' מיילעך בידערמאן זאגט נאך פון צדיקים, וואס הייסט די דאגה? ווייל דאגה איז א' ג' ד' ה', ס'פעלט די בית ס'פעלט די בטחון, אונז וואלט מען געהאט די בטחון אז דער אייבערשטער הערט אויס אונזערע תפילות, אונז האבן א באשעפער, אונז האבן צו אים צו רעדן, וואלט מען קיינמאל נישט געטראגן קיין דאגות. העיקר שכחתי, העיקר שכחתי, איינער דערמאנט מיר דא געווען מיט מיר צוזאמען מיט יענעם געווארן אז דער דער בחור איז אנגעהויבן צו זאגן איין קאפיטל תהלים א טאג, ער זאל זוכה זיין צו האלטן שבת, האט אים ס'האט אים צוריק געברענגט, ס'האט אים געוואשן, האט א שידוך געטון, האט חתונה געהאט א קינד, ער איז ס'האט אים ס'האט אים ס'האט אים געראטעוועט דאס לעבן.